Lakhai ingkoi ra isi Borjan MAC constituency angkang Kuligaon Mum Teron arong DDS Road atovar akili kahingnopik ajok rongthom arat atum angbong chirung cherek ponsi tovar cheselam pon abirta longpon. Lasonsi Dillai pen Hanjanglangso PWD atovar Kuligaon LAMPS pen kacheleng PWD atovar kedamtang ningkan pho throk malom pen tovar kahingnopik ajok rong arat atum ajo nerlo kacheleng aphan sungpik an do. Lapen anparta school college keso kachepon lapen beha bepar aphan theng chek kachojorji aphan anta kacheleng sungkrung anlo pusi ningjedun rinti. Labangso tovar lake Kuligaon, Gandhipur lapen Hidipi anta cheplaplot apotsi PWD DDS Road pusi amen chethang ponlo. Labangso tovar ningkan pho throk aphrang Sarihajan Division Road PWD atum pen meters 700 selam ponsi ingtonkoklo. Lapen tovar kaselam kesai oi ajok ningkan anta lele ako hingno thailo. Laso ajok halaso pen non an kechari bom Karbi Anglong Autonomous Council sorkar atum aphan cholang bom ta ave kirui kaselam ponji aphan thang alam amatsi ave ingsamri. Laso ajok Borjan MAC Surjya Rongphar aphan ta tovar cholang soklo. Nangselam piji bon pusi ning chethelo. Seta ningkan kethom kedamtang det aphi ta avedet ajok thang ning kethe avedetsi Karbi Anglong Autonomous Council aphan tovar cholanglesi rongthom arat methang atum angbong pen 200 kethom 100,000 chirung cherek ponsi Jakhong niphai 15 arni adap porphai 9 apor pen sand gravel thoksi JCB hang pen cheselam ponlo pusi rong asar Horen Teron lapen Horosing Teron atum pen pachinidun. Oklo nelitum dak rongthom pen chimukupsi tangka churisi methang methang asai choklem atangka pangrumsi nelitum sand gravel sita nelitum laso atovar dorchit an, nama ahilik kedo-an sita ke thok plup dor plup aphan nelitum chesiklo lapen dorde phophe an abangke inut banghini jirpo jirpi atum lapu nanglangdun dingde pin pen pene 500,000 lapuson ning angsam nangpidun atum ta do lapensi neli ning arong parpik alangtum alanglitum nang-erapdun aphanta choro parpiklo. Lasi sorkar abang atum aphan ke kipu arjapji pu alam kali neli ahin pen ke sita alanglitum abang ta amo apor pen ke nangpi tahai ma nangpame tahai sita non nelitum ke henodak apor abang nelitum chonghong un-e si nelitum rat pen thurpak pensi nelitum chiklemlo. Lasi pini nelitum arong Mum arong rongthom, Dongti, Kolomsing Teron arong arat atum aphan anta neli laso atovar kaselam nangchetongdunpet apot neli alanglitum aphan anta chorolo. Lasi ahoklo nelitum labangso arong lake Kuligaon alongsi purilo ladak Budbar Bojar do, Budbar Bojar so pen laso adung LAMPS do, laso atovar ajak Mum arong lo la main kepocheng ke pen lapu an ke arong Mukhim arong Dok Ingti lapen Gandhipur anta lelo pen Hidipi tok anta lo. Tame labangso penang ajak adak an tovar kaheno penang aningkan an dolo. Sitame dak council asor nangpanungkuk pen ajok nelitum rong chepengsi nelitum keduk kelak pen heme jangre pen lapu adon tin nelitum chirungsi lapuson sand gravel sitame namdunsi pathoklo lapen pini abangke JCB sitame nelitum inut banghini thanbang atum aphan sitame ning kangsam pen alangtum nangpidun ta do lapen dak along bang chek chuyor atum pine karbar choklem tame mane 200 mane 300 lason nangpidun ta do atum aphan ta choro parpiklo. Si lahai pensi nelitum pini rat thurpak pensi nelitum labangso atovar saloklo si la. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.